Kaisa auto malkhungo sogwi rikha samung sitra tangnairok. Hor kuthugo nokni doga swbai nokni rang tei nangkukmani manwi khwnwirok sogwi rikha samung sitra tangnairok. O patimung patikha Kurti Madhya Rajnagarni 6 nong ward o. Abono twi nokni bubagra Ekbal Ahmad saklaikha, salbrumni hai kheno pha salni horo mairok chabai kwchang kwchang khe thuka borok. Phiyaba aboni yakulono horni damtham tamni jorao doga swbaimani khorang khwnawi phataro ongkhorwi nugwi mankha borokni auto malkhung jwlai jwlai khe khamwi tongmani. Abono nugwi khorang khwnamani yakulo gana ginini borokrok phaibaikha. A jorao auto kwbangkuk manwino khamwi thangkha. Hor bwtharmani yagulo nogo habwi nugwi mankha borokni kaisa box ni tongmani nangkukmani document tei rangchak rang puisa jotono sogwi kwlangkha samung sitra tangnairok. Chasalo Kodamtola o thana o kaisa mamla khlaikha auto malkhungni bubagra. কিতা গেছেন থানাত? আমি কালকে রাত্রে আমার বাড়িতে রাত্রে 3টার সময় একটা বিকট শব্দ শুনিয়া ঘর থাকি আমি উঠিয়া বাইরে বাইরিয়া দেখি আমার একটা পিয়াগো অটো ঘরের মধ্যে রাখা। আমি এই গাড়িটা আমার আগুন ধরছে। কে বা কারা আগুন লাগাইছে তা জানি না। তারপর আমি গাড়ির আগুন ট্যাঙ্কির থাকি জল নিয়া প্রতিবেশীর সহযোগিতায় সবাই মিলে চিল্লা চিৎকার করছি, তখন প্রতিবেশীরাও আইছে। তারপরে আমি এটা, এই আগুনটা নিভাইছি। আগুন নিভানোর পরে যখন আমি ঘরে ঢুকতাম, তখন দেখি আমার পাকঘরের দরজা ভাঙ্গা। তখন আমি ঘরের দরজা ভাঙ্গা দেখিয়া ঘরে ঢুকিয়া দেখি আমার ঘর থাকিয়া আমার ট্রাঙ্ক, একটা ট্রাঙ্কের মধ্যে টাকা, স্বর্ণ অলংকার এবং আমার প্রয়োজনীয় কাগজপত্র, যেমন আধার card, I card, ration card, আমার ছেলেরার বার্থ সার্টিফিকেট, মেয়ের বার্থ সার্টিফিকেট, সব কিছু নিয়া বাড়ির বাইরে এক জায়গায় এটা জ্বালাইয়া ফুড়াইয়া আর স্বর্ণ অলংকার, টাকা, এটা ক্যাশ টাকাটা লইয়া গেছে। কে বা কারা করছে তা তো আমি জানি না। আমি কদমতলা পিএসএ একটা জিডি এন্ট্রি করছি। আমি কারোর নাম দিছি না। মোটামুটি পুলিশ তদন্তক্রমে যদি কোনো সত্য বেরিয়ে আসে, এই আশাবাদী হয়ে আমি আজকে কদমতলা থানায় একটা জিডি এন্ট্রি করেছি। O patimungni yagulo amchai rwgwino kirikoro wnglaijak. Bureau Report, Kokkhorang.